Ya, brada nanga sisa, un de na a tori baka. Mi mu poti wan sani even, even. Even, even. Ya, brada nanga sisa, mi doro, mi doro, mi doro. Odi, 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 grani nanga lespeki nanga sakafasi. Mi e bari un dape wan bigi odi tapu a dei disi, tapu a sonde bakana, sonde mamanten pe un de. Odi, odi, frow Niki, mi e bari odi nanga nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi na pikin fu pikin, mi na pikin fu gron, mi na pikin fu busi, mi na pikin fu liba, mi na pikin fu loktu, mi na pikin fu sabana. Mi e bari odi gi hiniwan bigi sama san de a lontu. Èn mi e bari odi gi un alamala san teki a ten fu kon arki a program A Konfo na wi sani, brada nanga sisa. Hopelijk ala sani de bun dape. Kon mi luku even. Want kon mi naki wan dyendye even. Dyaso. Meki mi sabi efu ala sani e waka bun. Ya, ala sani ape bun. Ya, brada nanga sisa, odi, odi, grani nanga lespeki. Den sma tapu Facebook, un meki mi sabi efu un kan si mi tapu Facebook. Kon mi luku even efu mi de tapu a Facebook live. Fu si taki ala sani de na a fasi dape, want mi denki verleden week wan sani ben psa, ma mi no sabi. Un tapu Facebook, un meki mi sabi, èn un sa kan go tapu Facebook, luku efu mi de ape tapu Facebook, un meki mi sabi, want a dyersi wan sani ben de. Maar mensen, jullie gaan me een echo horen, omdat wan echo de even tapu a background even. Mi suku feni, suku feni san psa, ma mi change wantu sani ini a program, ini a software, èn doordat wan sani psa kande tide, maar Facebook ben abi wan probleem sinds verleden week, mi no sabi, because omdat mi no sabi san psa, brada nanga sisa. Maar hopelijk ala sani de bun. So mi e bari un alamala dape na lontu lontu, san teki a ten èn san un de kon fu meki un kon arki a program A Konfo na wi sani. Ya, mensen, meki mi sabi efu Facebook de aan, efu niet. Mi e begi un alamala taki un seni den sma go dape tapu DJ Guyaba. Dape a man de, mi denki, yara, mi no sabi san psa eigenlijk nanga a software, a software de wantu wan sani. Maar in elk geval, mi e bari un wan bigi odi kon ini a program A Konfo na wi sani, èn mi e bari den konfo fu unu grani nanga lespeki di un kon teki a ten, den tyari un kon arki na program A Konfo na wi sani. Nanga ala lespeki nanga sakafasi, brada nanga sisa. Zo te zien moet ik even wat hier gaan doen, dat a man no e plei tapu na a station. Dat un kan arki mi gewoon. Ya, brada. Dan so mi e bari un dape odi na Sranan, na Para, na Coronie, Drietabbetje, Tyobo, Brokopondo, Coronie, Nickerie, Saramacca, Kawna, Pont Buiten pasi, Javaweg pasi, ala den pasi, Rangu, Latour, un alamala dape na ini Wanica, mi e bari un wan bigi odi dape na ini Sranan kondre. Èn ala den sma dape na ini a binnenland, mi e bari un wan bigi odi tide ini a sonde mamanten, a sonde bakana, sonde neti. Vandaag is, we kijken, 28 november 2021, brada nanga sisa. Èn so mi e bari ala den sma dape na Frans Guyana, dape Veronica nanga Celine, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. En zo ga ik verder helemaal naar in Europa. Mi e bari un dape wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi, a sonde mamanten, a sonde neti pe un de. Den dape na in Rotterdam, Zwolle, Hilversum, Lelystad, Amsterdam, Arnhem, un ala dape na ini Bembre, mi e bari un dape wan bigi odi, grani, grani. Utrecht, Groningen, mi no kari en dati, mi e bari un dape wan bigi odi tide tapu a sonde bakana. En alle mensen daar zo in België. Orlando, Patrick, Kathleen, ala sma dape san mi no kari. Odi, odi dape na België, ala sma dape na Frankrijk. En Mils dape na in België tu. En den sma dape na in Frankrijk, Engeland, Zwitserland. Nanga den sma dape na ini Zweden. Odi, odi, grani, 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 tide tapu a sonde, a sonde moi tide, a kowru wel ini a buitenland, maar a man de dya ini Jersey, a man a sonde a loktu, a man de pikinso fres, ma a man switi, switi, èn tapu dya sonde ini a studio, ala sani e waka switi. Brada sisa, ai baya, wan dei, wan dei. Brada sisa, mi wani taigi unu taki, ik heb een paar afgelopen dagen mi no arki no wan app, mi no luku no wan app. Omzijde mi wani taigi unu dati, omdat mi si no ben de wan fasi. A wroko tu, maar wan sani ben psa èn mi kon los a probleem is de op. Omdat zijde san mi o taigi unu taki, brada sisa, yu na konfo, konfo na yu, èn yu na yorka, yorka na yu. Te yu sabi suma na yu, èn te yu sabi yu skin, èn te yu sabi fa yu oso sidon, dan te iniwan sani de, yu sabi san pe a mu opo kon poti en so. Na leki mi, a ben de ongeveer, san mi denki na 2 wiki langa mi e sidon nanga a probleem disi, a probleem mi o taigi unu san na en. Plotseling mi e firi lesi, plotseling mi e firi taki mi no wani du noti, plotseling mi e firi mi no wani go a wroko, a e kon, a e go, a e kon, a e go. Plotseling mi no wani taki nanga no wan sma. Ala sortu sani ben bigin psa nanga mi. Dan mi taki no. Dan mi go denki, denki kon, dan esde, ya, esde, dan ben de so erg, dat ini a mamanten mi wiki plotseling a firi bigin kon baka, dan mi taki no, dan mi go denki kon, denki kon, dan den konfo poti en na mi ede taki luku, na so a de, so a de, èn so a e psa, so a e psa, san yu mus du. Dan brada sisa, tide bari odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Dan so mi go du san mi abi fu du esde. Èn dan mi o luku fa a e go, mi opo dimanten bun, ala sani ben bun, te now mi e firi falek switi, mi breiti esde san mi du. Èn san mi wani taigi unu, brada sisa, yu mus sabi suma na yu. Yu mus sabi yu oso. Yu mus bribi tapu yusrefi. Omdat san ede mi e taki a sani dati, mi e kon e taigi unu ala sortu sani. Dan san sa ben pasa nanga mi, na wan sani taki, ei no, mi e verkondig disi, mi e poti sma tapu pasi, dan mi no kan du sowan sani, sowan sani, den firi dati no kan kon na mi ede. Yu ferstan? Èn dan yu leki libisama, yu mus sabi persoonlijk taki, efu èn yu o kon si èn yu o kon sabi taki, ei, wakti, wan probleem de dyaso anga yusrefi. Yu no mus go denki negatief taki, ei, kande wan sma seni wan sani kon de of, no, no, no. Daarom mi e taigi unu altijd, te wan sani de, un luku altijd ini yu oso. Altijd luku yu oso, fa yu oso sidon. San pasa, san ben pasa ini wantu dei, wantu wiki, wan mun. San yu pramisi den konfo, èn dati na pramisi a bigi sani tu. Efu yu pramisi yusrefi wan sani, brada nanga sisa, efu yu pramisi yusrefi wan sani, no meki spotu. Konfo altijd, altijd e arki. Èn konfo altijd e wakti. Dati na a sani. Omdat san ede mi o taigi unu wan sani even. Sonten wi e prakseri taki, brada sisa, mi o seni wan sani even snel go. Even, brada sisa. Ya, brada sisa. Omdat mi ben post wan sani, omdat mi no e si no wan reactie tapu Facebook dape. Dan mi denki a sani fu mi de tapu wan tra site, mi denki DJ Guya Konfo, Guyaba, DJ Guyaba, de tapu DJ Guyaba Facebook. Dan mi meki ala sma sabi meki den go tapu Guyaba, DJ Guyaba. Ya, brada sisa, san mi wani taki tide, wi o taki abra den sama fu bifo. Ma san mi wani go doro na a pisi tori san mi ben taki fosi mi tapu. Omdat san ede, a belangrijkste fu yu leki libisama, leki konfo, leki yorka, yu mus sabi taki ala sani san e psa lontu yu, ala sani san e psa ini yu oso, yu mus sabi precies pe a e kmopo. Yu mus sabi pe a rutu de. Want luku, te wan sani e psa, dati betekent a rutu prani. Dati betekent a rutu abi wan e kon a loktu. Èn te a doro wan pisi, yu mus sabi fa a bon prani èn fa a doro so hei. San na a pisi san yu misi tussenin? Want dati na belangrijk sani fu wi libisama. Wi e fergiti san esi. No, un no fergiti sani. Un musu go, efu un fergiti, go poti yusrefi a prakseri. Go sidon taki nanga yusrefi. Abi wan krutu nanga yusrefi. Yu ferstan? Èn a belangrijk, yu nanga yusrefi musu abi krutu. Yu no kan go na wan tra sma go sidon taki fa yu oso sidon. Solanga yu no krutu nanga yusrefi, solanga yu no feni taki, ei, na so, efu yu no man feni, dan yu e go, ma yu mus bigin na yusrefi. Yu mus bigin yu wan. Yu ferstan? Want dape a kon fu e si taki no, mi asi sabi, èn a e suku yepi, èn a e suku wan lusu. Èn den altijd o kon tyari a lusu kon. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na wan belangrijk sani san mi wani meki un sabi, san miti mi, èn mi sabi sonten, sonten, san e du, èn san no e du. Yu ferstan? A no taki yu de a frontu, no. A sani de taki sonten yu e poti sani wan fasi, taki yu o doro wan ten, of doro wan yuru, of doro wan dei, taki yu o du wan sani. Ma dan son leisi yu e luku wan tra sani, denki taki, ei, mi o wakti tapu so wan ten, ma den konfo no man wakti. Den konfo, efu yu pramisi a konfo taki abra tu dei mi o du so, ma tu wiki sa, dri wiki sa, yu e taki, yu e taki, ma a no pasa. Èn yu no e poti wan dei, yu no e kon abi wan krutu nanga den, ma yu e taki nanga yu mofo. Te yu e taki, konfo e arki tu, ma yu musu go na konfo fesi fu taigi en. Yu mus puru en uit, yu mus taki, ei, luku ba, brada, sisa, luku so, so, so wi o du. Dan den e ferstan. Yu ferstan? A no taki den no sabi, den sabi. Ma te yu hori krutu, dan a abi switi. A dati mi wani tyari kon gi unu tide, èn mi wani taigi unu taki mi o waka na pasi san Nana Tata poti gi mi, fu poti unu tapu a pasi, èn mi, un mus sabi taki mi o kari un alamala san mi kari, vanaf now, vanaf tamara, te mi man. Yu ferstan? Ma mi o du ala fasi, ala, a no, mi no e taki muiti, yere, mi no e taki muiti. Mi o du fu kari un alamala èn taki nanga unu, meki afspraken èn du san mi musu du, san Nana Tata poti gi mi. Ferstan? Brada, wi o taki abra den sama, den bigi sama fu unu. Omdat sanede, mi si wan film, dan a film luku, poti mi tapu wan prakseri. Èn a prakseri san mi abi, a de so taki, wi leki libisama, te den bigi, den wan san ben de bifo, bifo, toch? Den poti sani gi unu, opo pasi, koti busi, abra liba, busru, poti ala sani gi unu. Ma dan san e psa? Wi e kon, dan wi e kon tapu wan dei, dan wi e taki a dei disi na wi o teri den bigi sama fu unu san ben gwe, san ben de kaba, dan go a pasi. Brada sisa, a sani dati a no wan bun sani. Èn yu sabi san mi e kon si tide, taki wi libisama, un altijd e taki a modern wereld. Modern wereld no de. Wi e denki modern wereld no de. No. A sani san wi e manipuleri unsrefi, na sani san wi e poti, dan wi e taki a sani disi na wan nyun sani. A sani disi na so, a sani disi na so. No. Want un mus sabi wan sani, wi libisama, un no e kenki na meti, un no e kenki na wan tra sani, wi e tan wan libisama, wi e tan tu anu, tu futu, a no so. A so konfo no sabi modern. A so konfo no sabi taki, ei, a ten disi na so. Yu e si ensrefi na ini den poku san den man e meki tide vandaag, den poku san den man e prei tide vandaag, den fasi fa den sma e dansi tide, fa den dansi. Den prei wan konfo singi, den e drai den bere, den ala sortu sani, meki ala sortu rotzooi. A sani dati a no wan bun sani. Wi e pori unsrefi. Wi e fuka unsrefi, wi e meki kunu fu unsrefi, wi e meki wisi fu unsrefi. Dan tide tamara dan wi e bari taki, ei, konfo no bun. Yu ferstan? Konfo na afkodri, ala sortu sani. Ma efu te wi e go teri den bigiwan fu unu, te wi e go luku fa den bigiwan fu unu ben libi, a fasi fa den ben tyari densrefi, dan unsrefi e si taki na a srefi fasi a libi e go. Efu mi go na wan presi esde, na wan oso, go wroko. A man opo a doro gi mi, a ben wan Hindustan man. A man opo a doro, yu sabi san a man weri? A man weri wan boswroko, dan a man weri en pangi. Mi e kari en pangi, mi no sabi fa den e kari en. Na wan pangi a man kon opo a doro gi mi. A man no syen. No, no. San a man sori mi, taki a man sori mi suma na en. Yu ferstan? A man sori mi taki mi na so. A so mi de. A so mi e libi. Èn mi respeki a man dati fu a sani dati. Mi feni en falek moi. Ma wi, toch, wi e kibri unsrefi. Wi e kibri unsrefi taki suma na unu. Den sma fu unu bifo no ben kibri. Ini den pranasi den no ben kibri. Te yu go na wan pranasi, toch, ini a bifo, yu e go na pranasi, ala sani de gewoon. Den e du ala sani gewoon. Yu abi krutu oso, yu abi ala sortu sani. Yu abi den posu langa langa ini a pranasi, yu e boon ala sani dape, a batra, ala sani dape, dringi dape, ala sani dape. A so unu musu opo ai, un musu denki taki unu musu waka na a pasi fu den wan san de bifo. Un no mus kon taki wi o go teri, 1 juli wi o teri den sama. Masi pasi, wi kriyoro. No. Ala ten un abi fu teri den, bika a den opo pasi gi unu. A den koti busi, koti abra liba. A den poti ala sani taki tide un kan kon. Den sori un furu sani, ma un fergiti den. Fa un kan fergiti den wan sani ben de bifo bifo? Fa? Un no kan fergiti den srefsrefi. A no trobi pe yu kmopo, a no trobi yu kmopo a China, a no trobi yu kmopo a Indonesia, a no trobi pe yu kmopo. Yu noiti mus fergiti den bigi sama, a fasi fa den bigi sama ben libi. Noiti yu no fergiti. A fasi fa suma na yu, dati na belangrijk sani, toch. Ma bika te yu go na bifo, den e sabi suma na yu. Te yu go na den wan san ben de bifo, den e sabi suma na yu. Want efu yu no go na bifo, yu no sabi suma na yu. No, no, yu no o sabi. Bika te yu go luku suma ben de yu papa, suma ben de yu granpapa, suma ben de den afo afo fu yu, dan yu o sabi. Ma yu no mus syen taki no, mi granpapa ben du so, mi granmama. Dan mi o gi wan tra tori fu esde baka, brada nanga sisa. Dan mi go ini a sma basement, toch? Ini a kelder. Wi e taki kelder na Holland, hè? Mi go ini a kelder. Dan a man abi wan tafra dape, anga wan sturu, nanga a man begi sani dape. Dan mi taki moi tori dyaso. Dan tra sani baka mi wani taigi unu. Dan mi ben wroko. Dan leti na a voorzaal, toch? Mi ben si wantu sani, ma mi no ben poti mi ai luku sani. Dan a uma, a frow fu a man unu go sidon dape 1 yuru, te so 1 yuru bakana anga 2 yuru san mi denki, mi denki 1 yuru so baka, abra pasi na 1 yuru. Dan a sama, a bigi sama disi go sidon na gron, dan leti faya nanga den sani san ben dape. Mi no luku, bika mi na wan sama mi no e luku furufuru. Dan a sma sidon, dan a bigin du san mi si, mi sabi fa den sama e begi, dan mi si. Dan mi go, dan mi taigi a man, luku, na a frow fu yu na begi e begi. A taigi mi ya. Dan mi taki mi o du wan tra sani, bika a bo meki bari, ma mi o go na wan tra sei fu du san mi fu du, no meki bari. San mi wani taigi unu dyaso, a sma no syen bika mi dape. A sma no syen taki a o go begi anga den bigi sama fu en. O go teri den bigi sama. No, no. A san mi wani taigi unu, un no musu syen srefsrefi. Pe yu kmopo, suma na yu, den bigi sama fu yu. Yu no musu syen abra den. Dan wan tra sani san mi si tu, yu sabi fa den sma ben nyan? Den pikin fu den kon, bika den abi bigi pikin. Dan yu sabi fa den sma disi nyan? Anga den anu ini wan sortu kopro sani, preti. Ma a de wan tra fasi, a no de preti, a wan dati. A so den sma e nyan leki tapu fesi. Den e si dape, den sama disi no e syen. Ma wi, wi e syen fu unsrefi, wi e syen. A sani dati un mus puru en uit unsrefi. Yu no mus syen waka nanga wan pangi. Yu no mus syen waka nanga noti noti san yu abi, san den bigi sama fu yu bifo ben du. Bika na dati na yu Yu no man change, yu no man go du san yu denki yu o go du fu change ala so sani, du ala so sani. Dan yu o denki yu o tron wan tra libisama. No. Yu altijd o de yu mama pikin. Yu altijd de yu papa pikin. Yu altijd de yu granpapa granpikin. Yu ferstan? A san mi wani taigi unu tide, brada nanga sisa, taki ala sani, dati san den wan dati san ben de bifo ben du, no change. Na unu wani change en. Na unu wani drai baka gi den san na yu. Yu wani drai yu baka suma na yu. Yu wani tapu yu oso fu den bigi sama fu yu waka kon. Want efu un go alamala go luku, toch? Un alamala go luku pe un komopo. Un alamala go luku san den sama fu unu ben e bribi. Dan yu o si. A no trobi sotras. A no trobi. Bika sonten wi libisama, wi e denki taki a fasi fu a grontapu de, nono, a no a grontapu de so. A fasi fu a libisama poti a grontapu disi na so a de. No. A no so a de. Wi libisama e broko na grontapu. Wi e vernietig a grontapu. Dan wi e bari taki, ya, wi e change fu doro modern. Sortu puu modern? Modern fu san? San, un no e si omeni disaster sani e psa tapu a grontapu? Omeni siki de. Un sabi den sma fu unu bifo, den no ben teki dresi. San den ben yuru? A no wiwiri. A dati den ben du. A wiwiri wan den ben teki. Noti moro. Efu unu leki libisama, un no abi fu teki ala fu den. Ma un teki pikinso, teki wan afu, teki wan 60%. Ma son fu unu, un no e teki noti noti, un no wani yere noti. Un no wani yere noti noti. A moderne wereld e law unu. Ma na so a grontapu de, un abi fu grabu en hori. Ma un no fergiti. Un no fergiti pe yu komopo. Un no fergiti den wan san ben de bifo bifo. Want furu fu unu ben fergiti. Furu fu unu no wani yere noti fu den. Furu fu unu no e kari den nen srefsrefi. Furu unu e taki den grantangi fu ala sani. No, un no e du en. No, no. Wan obiasama, wan gaan obiasama, wan tru obiasama. Altijd ini en begi o kari den sama san ben de bifo bifo. Bika den na den wan san poti na pasi. Den na wan san krin a pasi. Den na wan san hori na pasi. Un ferstan? Daarom sonten sonten te mi e yere sonten sonten sama e taki: mi na so, mi na so. Mi na wan lowe sama, mi na disi, mi na pranasi sama, mi na so. Difrenti no de ini a dati srefsrefi. Te mi e taki, mi e taki abra kriyoro no. Wi e kosi unsrefi, wi e wisiwasi unsrefi. Omdati sei da manipulasi san den Europeano poti gi unu ede, dan wi e prakseri, un moro bun, un moro disi dati. Wi alamala denki un de tra fasi, un meki tra fasi, bika un de so, no. A dido dido mi e taki, a no trobi pe yu kmopo. Yu mus go luku na rutu. Na rutu na belangrijk. A no trobi fa yu e luku. Te yu go ini a rutu, dan yu o si taki, ei, wakti yongu. Mi afo ben kmopo fu Indonesië. Mi afo ben meki a Afrika. Mi afo ben kmopo fu India. Hei. So sei India, hei. Hindu, Muslim, Buddhisme. San mi abi fu den? Want un mus sabi, noti no e kmopo. Altijd wantu, 1% de ini yu fu den. A denki san den ben, a waka, a libi fa den ben libi. Pe den waka go, pe den doro. Want mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. Sonten sonten wi e libi, wi e luku. Furu fu unu, un de a strati, wi e go a presi. Wi e si sama, trawan e siki, trawan ala sortu sani e psa nanga den. A heri famiri e siki, a heri ala sortu sani e psa. Den no man feni yepi. Ma a no taki den no man feni yepi. A sani de, den no opo, den no go luku pe den bigi sama fu den waka kmopo kon. Den no go. Den no go luku san den bigiwan san ben de bifo, san den ben du. No. Den libi de a wan sei. No wan sma, no wan sma, no wan sma no e kari, no e teki wan krabasi trowe watra gi den wan dei. No wan sma no e du noti gi den. Bika den e syen. Bika den no wani sabi. Furu fu unu fu now tide, den pikin san e kon de, efu yu aksi den san na slavernij, san ben de slavernij, den no sabi noti abra slavernij. Den no wani yere dati. No. Den sabi san den pikin na a sani. Ya, disi. No, no, no. A no howru sani. Bika te nanga dei tide slavernij de. A no so, brada nanga sisa. Te nanga dei tide. A sani dati de omen yari yari, a no ben, a no a ten di wi e prakseri a slavernij, katibo bigin. No, no. Katibo ben de bifo den Europeanen teki unu leki slafu. Wi kriyoro teki unsrefi leki slafu tu. Hindu teki slafu. Sneisi abi slafu. Ala kondre yu abi slafu. Sma san den meki sma leki slafu. Ala kondre a de. Te nanga dei tide. Ferstan, brada nanga sisa? A dido dido, un mus sabi taki yu mus waardeer a vrijheid san yu abi tide, san den wan fu unu san ben de bifo bifo gi unu. Dan un abi fu teri den. A no tapu wan dei. Un teri den ala dei, un teri den. Un mus respeki den, gi den grani. Bika saide? Te yu du dati, dan yu ati krin, krin, krin nanga nana tata, nanga den wan san ben de bifo. Want leki fa mi e taki sonten, a no san yu e si de ape, a no san yu e yere, yu e yere. A no san de yu e si, na dati ala sani. San yu no e si, na ala sani. Bika un no sabi san de a un sei, san de a un baka, san de a un fesi. Un no sabi. Un no sabi te un e taki suma teki tyari go trowe, tyari go poti, ferteri trawan. Un no sabi. I de wan besi e taki tori, e taki tori. Wan libisma dape e yere, e go bla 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 bla, e taki a tori moro tra fasi leki fa i taki en. San mi wani taigi un, brada nanga sisa, un no musu, no musu, no musu du a sani disi. Libi den wan fu unu na baka. Un no man abi a sani disi taki, ya, na den, na den fa den taki en, na den libi ben de so, ma tide mi de so, èn tide mi e prakseri tra fasi. Na den lowe go a busi. Na den sata a pranasi. No. Fu ala den sani san pasa, ala den sani ben de fu wan sani, fu wan lusu. A no zomaar trawan tan a pranasi. A no zomaar trawan lon go a busi. No, no. Ma sonten, sonten wi e yere trawan e taki, ya, den wan san tan a baka, den disi dati. No, no. A no san de. A no san de. Wi e denki a sani, a no san de. Bika un no sabi. Ma mi o taigi un wan sani. A no ben de fu soso. A no ben de taki na so a ben de. A so den man meki en dati a musu ben de so. A so den poti den. Want mi taigi un wan sani. Den sama fu unu san ben de bifo ben de, a ben e koni te, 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 te. A di den wobo, den Europeanen ben prakseri taki den e du. Ma wi, den afu fu unu du furu nanga den tu. Furu, furu sani san un no sabi, san un no yere tide. Tori den no taki. Furu san pasa. Bika den koni san den ben abi. En no de nownow de. Bika a koni ben de psa koni. Bika un sabi taki wan libisma kan snapu nownow, dede ben kan de. Yu kan snapu, dan a sma verdwijn, bup, yu no man si a sma moro. Ma a sma dape, ma yu no man si en. Den koni dati ben de, den de ete. Den obia de ete. Den no go no wan presi. No, no. Dan ala den sani disi wi e fergiti. Dan ala sani disi wi e libi soso. Daarom te yu e si wan sma e bari, no bari te poti. Te yu e si wan sma e wan sani pasa, no bari te poti. Bika yu no sabi. Te yu no sabi, yu no sabi, yu no bari suma te poti. Na leki te wan dron e naki wan sma, wan konfo bari tapu wan sma, yu dyompo go brasa sma. Yu sabi san yu e brasa dape? Yu no sabi. Dan brada nanga sisa, mi wani taigi unu taki a grontapu pe wi libi na switi grontapu. A ben switi altijd en altijd o switi. Ma a de na yu fa yu wani meki a switi gi yu. A de na yu so pasi yu abi fu waka. A de na yu suma yu wani hori. A no de na yu fa yu wani poti yu oso. A de na yu o fara yu e go na baka fu go luku pe yu kmopo. Pe a rutu fu yu kmopo. Pe a bon de san yu e kren o go na loktu. Pe a prani. Yu mus sabi dati. Yu mus sabi. Bika efu yu no sabi, brada nanga sisa, a no taki yu o waka lawlaw, a no taki no, no. Ma dan yu o kon si, yu o kon sabi taki en yu ai, yu yesi, yu noso, yu mofo o de 100 procenti. Bika iniwan sani san waka kon miti yu, yu sabi fa yu mus waka puru yusrefi uit en. Yu sabi fa yu mus lon. Yu sabi fa yu mus go koti a busi, yu sabi fa yu mus abra liba. Bika saide? Yu sabi fa den wan san ben de bifo ben waka. Yu sabi fa den wan ben go onti. Yu sabi fa den ben go koti na a gron. Yu sabi fa den ben du. Yu sabi te den ben go na a posu, san den ben taki, san den ben du, fa den ben waka go dape, yu sabi. Bika mi o taigi unu wan sani, brada nanga sisa. Unu afo, a no trobi suma na yu, sortu ras na yu. Den libi furu furu sani gi unu. Furu bun, furu ogri tu. Ma un sabi, den wan san libi bun, den libi en gi wi, dati te wi e waka kon, un waka ini den futu pasi. Un waka tapu a pasi fu den. Un waka, un teki a boto, pari tapu a liba, a fasi fa den ben pari tapu a liba. Tapu a swula. Te den ben go onti ini den busi go kisi meti. Fa den ben kisi meti? Want yu denki zomaar den sma e go a busi go kisi meti? No, no. Den go sutu meti, ya, yu denki a zomaar? Yu mus sabi fa. Èn ala den sani disi den wan san ben de bifo ben abi. Èn te nanga dei den de, ma wi, un no e teri den. Want efu wi e teri den, wi o kisi ala fasi, ala koni wi o kisi na un koko. Fa disi, fa so, fa so. Ma wi, wi e bari wan dei nomo, te sani e miti wi, dan wi e bari: o mi mama, o mi papa, o mi grani, o pranasi, o fa. O den bigiwan fu a pranasi, den obia, den konfo, o un yepi mi tide. Ma ini ala ten wi e kari den nen. Ini ala ten te wi e begi, wi e kari kondre. No, no. Srefsrefi. Srefsrefi, brada nanga sisa. A dido dido, brada nanga sisa. Mi musu taigi unu taki wi leki libisama, leki konfo nanga yorka, wi abi frantwortu gi den wan san ben de bifo. Wi abi frantwortu tru. A so den pikin fu unu e kon o abi frantwortu tu. Èn sanede wi sa mus opo pasi gi den? Sonten un no wani. Sowtu un no e prakseri dati srefsrefi un no abi trobi, un e libi. Ya, te den kon bigi den sa du san den, no, no. Yu no kan denki a sani dati srefsrefi. Ma na so wi, sonten fu unu. Un no e prakseri. Un e prakseri now. Un e prakseri tamara. Of un e prakseri nownow de tide, tide. Un no e prakseri tamara. Un no abi trobi fu tamara. Un no e prakseri san pasa a tra dei fu en. A dei a fesi. Un no e prakseri san te. No, no. Bika saide? Un e feti, un e lon, un e lon, un e lon. Un e si ala sortu sani, ala sortu sani un wani, un e lon nomo, un e lon nomo. Ma te un kon sidon aksi san, fu saide mi e lon so? Fu san, fu saide? Un sabi den sama bifo. Den ben waka langa pasi. Langa pasi. Yu ben prakseri dati den waka hese. No. Srafi, srafi den ben waka. Tinka, tinka. Ma tide, san un e du? Un e lon, wan wagi, un e reis. Zii, ala sortu sani. A so un libi e go tu. Na so un e dyompo, un e meki a rei de, un e stotu ala sortu sani, un e miti ala sortu makandra pasi. Ala sani. Omdati saide, wi leki libisama, un lobi lon, un lobi. Te sani e miti un, dan un e lon, esi esi, dan un e lon, dan un e bari. Dan un e bari, ma te un e bari, un no e prakseri taki mi kon teki wan krabasi. Kon teki wan pranasi taki nanga den bigi sama fu unu san ben de bifo bifo. Bika un sabi taki te yu e go na wan obiasama, dan obiasma o aksi taki kande sonten so pe yu kmopo. Pe den afo fu yu kmopo. Na sonten a o taigi yu go begi nanga den bigi sama fu yu san ben de bifo. Bika a o taigi yu taki a den o lusu a tori gi yu esi esi. Efu a mus lusu, efu yu wani lusu esi esi, yu mus go taki nanga den. Dan yu aksi yusrefi, ma den sama bifo den de a sabana, fa den waka? No. Konkru tei toch. Yu abi konfo san de a doro, san e go a sabana, un no sabi dati no. Èn un sabi taki son konfo a yorka. Dan unu mus sabi taki a no te yu o denki taki, a no te yu o kon, dan yu o teki 1 minuut, 2 minuut, dan yu o prakseri, ai baya, mi mama, mi p'pa, mi gaanmama, den wan san ben de bifo den, un yepi mi bika mi futu e ati mi. San na problema? Wan luku, den bigi problema san de te yu e si libisama e lon go a obiasama, san na en? Bakru, yorka, kiri fodu. Pe den e kmopo? Fa dati pasa? A no den wan san ben de bifo bifo? Dan fa a de taki yu bifo yu no e go bari den odi? Bifo yu no e kari den nen, yu no e kari den pranasi. Ma te nowtu o miti dan yu o bigin lon, dan yu o suku den now. Un no o go. Kande a go, ma yu o waka, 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 omeni pasi, omeni sani yu abi fu du, yu o waka. Èn dan te yu e waka te anga ten, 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 yu no e teki wan krabasi. Aksi den. Anga ten, ten, yu no e go teki wan krabasi taki, o, mi aba, mi e begi un, mi e aksi un pardon. San mi du? Want tu libisama, un no lobi taki ai mi du so, mi de a fowtu. No. Un wani de altijd a leti, altijd un wani de leti, un no wani de a fowtu noiti. A finga disi te un e sori. Un no wani meki sma sori un finga. Ai na yu du en. No, a no mi. Sondro dati yu go denki san pasa, yu e bari direct, a no mi. A no mi du en. Yu no e go hori wan krutu srefi anga yusrefi. Yu e bari. Yu no mus bari. Want wi libisama, brada nanga sisa, efu wi go tyinso na ini a bifo, dan wi o si puru puru sani San den wan san ben de, san den du den moi sani, den krin sani. A fasi fa den ben libi. Dan yu o luku taki ei, a fasi fa wi e libi tide, wi e libi falek, wi e rede a falek gron fu anga unsrefi leki agu. Agu no e libi seefi anga densrefi so, ma wi e libi leki, den man e taki libi leki wan agu. No. Moro erg. Moro erg. Brada, sisa e kiri densrefi. Fu san? Nicht anga neef, neef anga nicht, ala sortu sani e psa, tanta anga sisa, den no e taki, ala sortu, brada anga sisa, ala sortu sani de. Fu san ede? Yu e go luku taki ei, san ede a famiri disi e de anga soso degedege? A heri famiri, alamala den e feti anga densrefi leki ala sortu sani. Pe a mus opo? Dati wi abi fu go luku. Pe a mus opo? Pe a sani disi mus opo? Oo, wakti yere. Efu yu go luku a granmama, ben de wan bun bigi obiasama. Ma ben du ogri anga den sani san a ben abi. A granpapa, ha, moro erg. A man sutu feifi sma, kiri feifi sma. Fa yu e bigin anga a sani dati? A sani dati, yu abi fu go na Nana Tata. Go begi Nana Tata pardon gi den wan san. A dido dido te wi e begi, altijd un begi Nana Tata meki a gi pardon gi den wan san ben de bifo, altijd. Bika brada nanga sisa, wan den sama fu unu, a no ben de wan, mi o taigi wan sani ya, brada nanga sisa. Den no ben gemakkelijk. Un denki den ben gemakkelijk? No. Den no ben gemakkelijk. Want un mus sabi wan sani, brada nanga sisa, kande sonten un no sabi. Taki leki fa wi e si a grontapu tide, leki fa wi e yere fu den sama san ben de bifo bifo. Na bun sma di disi ya. Sonten sonwan fu den ben de bun. Ma wi abi mama ogriwan tu. Mama ogriwan. Bun takru ati. Takru ati sama. Yu ferstan? A so dido dido, yu abi fu aksi Nana Tata pardon gi den wan san ben de bifo, den wan san afrontu yu. Den wan san ben de dan afrontu yu, Nana Tata, mi e aksi pardon. Want te yu du dati, brada nanga sisa, yu e krin yu ati, yu e krin yu anu, yu e krin yu oso fu krin, bika yu no wani libi leki den san ben de bifo bifo. Yu no wani du den ogri san den ben de, san den du bifo bifo. Dan Tata o si taki yu kmopo fu a bere dati, ma yu prakseri de tra fasi. Dan yu kan si tu taki yu libi, a fasi fa yu e denki, a fasi fa yu o waka, a fasi san yu o du ala sani, o de tra fasi fu trawan. Want yu mus luku ini famiri, sonten sonten wan de bun, tu, dri, fo de bun, ma de rest alamala de anga soso fuku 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 sani. Saide? Bika den alamala waka na futu san den wan san ben de bifo, den wan san ben du ogri. Ferstan, brada nanga sisa? A dido dido yu abi na a fuka disi, a problema disi, taki wi leki libisama, sonten sonwan fu unu sani e waka bun, èn sonten sonwan fu unu sani e waka fuka fuka. Bun hebi fuka, bun hebi problema. Bika luku, a no den wan san ben de bifo go teki e du ogri. Den wan san de tide tide, wi e taki kande nownow den wan, dan wan obiasama tide kaba e aksi fu wan bakru, e aksi fu wan yorka. Bika a wan abi sani san Nana Tata no gi en. A e suku konfo san Nana Tata no gi en. Yu ferstan? Dan sonten wi e prakseri na den wan san ben de bifo ben ogri. Ya, den ben ogri. Ma den wan san de tide ogri tu. Den ogri tu, brada nanga sisa. Daarom dido dido mi o taigi un wan sani taki, brada sisa. Un no meki spotu nanga libisama leki unsrefi. No, no. Un no meki spotu, un no denki taki ai, a sma e lafu, a sma e du ala sortu sani a sma e du. Taki ala na dati, na san a de. Brada sisa, no. A no so srefsrefi. Bika san mi o taigi unu, taki sonten wi alamala, wi abi safa ati. Wi abi takru ati, ma wi abi safa ati furu. Sama e kon e taki switi nanga yu. Sama e kon e gi yu nowtu. Ma sonten so a kori e kori yu tu. Ferstan? Bika den wan san ben de bifo, yu ben abi furu fu den. Den wan san de now, furu fu den de tu. Èn den wan san e waka na takru pasi, na den wan san yu e si san no e taki furu. Den no e taki furu. No, no. Altijd yu o de so, sarati, sarati, de so rustig. Den e lafu dan even nomo. Dan yu o prakseri, a sma disi rustig yere. Brada sisa, mi o taigi un wan sani. Te yu e si libisama e lafu e taki taki, a wan bun libisama ape, a wan switi libisama. Ma te yu si den no e taki, mus luku bun. Na te yu si wan dagu, e si en e blaf. Ma plotseling yu si a beti so, hap. A so libisama de tu yere. A so libisama de. Yu ferstan, brada sisa? A dido dido san mi wani taigi un taki, un mus de falek voorzichtig nanga libisama. Yu musu altijd arki èn denki. E kruderi nanga yusrefi. Ala ten, bika te yu no e kruderi nanga yusrefi, brada sisa, mi o taigi un wan sani. Na oso fu yu o dabruya. O dabruya, trutru. Want san o pasa? Sonten konfo tyari boskopu kon gi yu. Sonten den wan san go a sabana seni konfo kon tyari boskopu gi yu. Dan efu yu no e go kruderi abra a boskopu san yu o go kisi luku efu yu man lusu en, dan yu abi wan problema. Efu yu libi ala sani sidon. Bika te wan problema waka kon miti yu now, te a sani opo kon, dan yu o taki mi no ben sabi. Of yu o taki mi ben si ma mi no ben denki fu du wan sani, mi ben denki a suma. No, no. Want un sabi den wan san go a sabana. Sowan fu den de a lontu, san Nana Tata e gi pasi opo fu go a lontu. Fu tyari boskopu. Want un sabi taki, yu e yere fu sama taki den abi kabra tafra, den abi yorka neti of fa den kari en. Dan te den yorka disi e waka kon, dan yu abi Tan Josje, Oom Peter, Oom Klaas, ala sortu sani e waka kon. Dape Nana Tata e gi den a krakti, a futu, a sabi fu waka kmopo ini a sabana kon. Fu kon krutu nanga den wan san de, èn sori den taki sortu fowtu den e meki. Want sonten konfo e kon neti a dren, of sonten wi san no neti e kon e tyari boskopu gi unu, san den wan san de a sabana e abra fu den trawan fu tyari kon gi unu. Want sonten wan mama problema de, o waka omeni bonu, bonu man, obiaman no man feni noti san e pasa. Obiaman wasi ala sortu watra, ala sortu sani, ma a sani no e kmopo. Sonten a no den wan san go abi so, sonten a wan aisaka waka kon, kon taki. Un ferstan? A dido dido, brada nanga sisa, san mi wani taigi unu tide. Unu musu tnapu tapu futu tranga. Unu musu sabi taki yu oso, den wan san ben de bifo musu de altijd ini yu oso fu hori wakti, fu meki ala sani waka bun, dati yu waka pasi fu den. Yu no mus sroto yu oso fu noti. No, no. Bika efu yu sroto yu oso, bam, yu sroto yu oso fu ala sani. Yu oso mus opo, taki te nowtu de, taki den konfo, den wan san ben de bifo, man waka kon ini yu oso. Want te mi e taki tapu yu oso, sroto yu oso, wan libisama e taki sani. Ya! Mi no e wasi watra, mi no e du disi, mi no e du dati. Of mi bigi moro disi, mi dati. Dape yu e sroto yusrefi. Yu e sroto yu oso. Yu e sroto yu oso helemaal. Tak' te wan sani de, yu go a obiasma, a sma no man si noti gi yu. Want yusrefi sroto yu oso. Dan wi e kari en, yu wisi yusrefi. Furu sama no sabi taki yu kan, a sani dati kan pasa. Omdat san ede, na a mofo san yu e taki. Bika sonten yu abi konfo san e du sani, a fasi te yu taki en so, bam, na dati e pasa direct. Un sabi dati toch? Un sabi libisama. Dan opo den mofo a sani e pasa. Opo den mofo, den waka, den go, den miti a sani san den o aksi fu. Sowan dei den si sani san o pasa tu dei a fesi. Sonten san wan trawan e si sani san ben de bifo, bifo, den si ala den granmama, ala den granpapa, ala sani e kon sidon anga den gi tori. Den no e go gi tori. A go yu e go dape a den sabana, a e go gi tori dape anga den. Sonten gewoon wan sani e kon taki yu mus go a pranasi, yu mus go so na a berpe dape, yu mus go bari odi. Of yu mus go so wan presi, so wan presi. Yusrefi no sabi te yu waka go, yu si wan posu dape. Yu si wan planga dape snapu e luku. Na kari den kari kon. Kari den kari kon fu kon taki anga yu. Kari den kari kon fu si. Meki yu si san ben de bifo. San de dape. San de a lontu, sortu konfo de a lontu, sortu yorka de a lontu. Èn sonten, sonten den wani meki yu sribi dape, sonten, sonten. Bika te yu dodo, a so den waka kon, kon luku yu. Ma wi libisama, wi e frede. Wi e frede, wi e frede, wi e frede te. Sonten wi e lon. A moro furu wi e lon esi. Pardon, mensen. Un lobi lon. Un lobi lon, un lobi feti. Altijd te wi e lon, altijd te wi e si, un wani lon esi-esi. Un wani mopo dape esi-esi, un no wani de dape. Sonten yu go a presi sma bari, yu e si trawan e lon go a strati, bika den e frede. San yu e frede? Fu san? San den e frede? Noti no de frede. Yu o frede gi a libisama, of yu o frede gi a konfo? Yu no frede gi en, bika yu a konfo, dan san yu o frede gi wan tra konfo? No, no. Sonten den fasi, a fasi fa den konfo e waka kon, dan yu o prakseri a ogri e waka kon, a ogri sani o psa dyaso. Na leki ini boskopu, yu e si sani e lon a yu baka, yu e lon. Yu e si sneki e lon baka, yu e lon. Yu e si wan man e lon baka, yu e lon. Fu san? Brada, sisa, san mi o taigi unu dya tide. Wi leki libisama, wi abi wan frantwortu tapu Anana Tata. Wi abi frantwortu gi ala den wan san ben de, anga den pikin fu unu, anga den bigiwan fu unu. Ma sonten, sonten, un mus sabi taki son libisama ati takru. Son libisama no e prakseri leki fa yu e prakseri, yu na a wan san e prakseri so. Dan sonten, sonten no feti, te yu si trawan no wani opo. San yu e si san na bun, go du. Dan san yu abi fu du? Yu abi fu opo yu wawan. Èn du san yu abi fu du. Du san yu skin e firi yu. Du san yu e kisi fu den wan san ben de bifo. Want efu yu e prakseri taki ai, den sani, den brada, mi mama, mi papa no wani du mi, no wani du noti. Libi dan na den sei. Bika sanede mi e taki dati, omdat sanede yu mus seti yu oso na a fasi fa yu wani yu oso. Na a fasi fa yu wani poti a spun ini a sani dape, na a fasi yu wani bori nyanyan, na a fasi fa yu wani poti a teifi fu yu, na a fasi fa yu wani poti a sturu fu yu, a bedi fu yu. Na yu oso. Dan te trawan no wani waka na a pasi san yu si taki na a pasi dati den abi fu waka. Yu no musu sari. No, no. Yu no musu sari noiti, srefsrefi. Omdat sanede, efu yu sari, èn efu yu stop du san yu skin e piki yu fu du, ya, problema yu e poti yusrefi. Daarom, brada nanga sisa, San mi wani taigi unu tide, wi leki libisama mus sabi wan sani. A grontapu disi, a moi te, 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 te. Ma san de, san meki san libisama srefi meki nanga anu, a no fu tego, ye. No, no, a no fu tego. Èn wi libisama, a no fu tego, a buba, a no fu tego. A yorka fu unu na fu tego. A yorka de ala ten, ala momenti. No wan dei, no wan yuru no e pasa, a yorka no de. A yorka no abi kenki. Wi libisma e prakseri yorka abi kenki, no. No, no. Wi e prakseri te wan yorka kmopo fu wan libisama go a sabana, te Nana Tata teki en tyari en go na tapu wan trawan, den man e taki reincarnation. Taki a wan heri tra sortu, no, no. Un no sabi na wortu, na wroko fu a Nana Tata fu a bigi san a e du. Un no sabi na manipulasi san Nana Tata abi tapu wi srefi. Un no sabi dati, no. Un no mus sabi furu, bika Nana Tata, a geestelijke wereld abi furu geheimen, abi furu sabi, abi furu krakti. San mi abi na wan kande wan koro ai fu wan heri kilo aleisi, mi abi wan koro ai nomo a sabi san mi abi. Bika sonten wi e prakseri, ai, mi abi sabi. No, no. A wan law sabi yu abi kande. A wan pikin wan yu abi. Ma bigi bigi de. Èn noiti o de taki yu o sabi fa. Noiti mi o sabi fa baka dede de. Yu sabi oten yu o sabi? Na te a yorka kmopo ete a skin, dan mi o sabi leki yorka. Ma now de mi no sabi. Mi no taki mi no ben sabi bifo. No, no. Ma Nana Tata, un mus sabi, abi en sabi. Nana Tata sabi fa a poti sani. Ma mi o taigi un wan sani dyaso, wan pingi san mi o gi unu. Te un sidon, dan un aksi den wan san kan kari den konfo kon taki nanga den konfo. Aksi den wan dei taki, san de baka dede, bika den koni, den mus sabi tok san de baka dede. Arki san o piki. Arki san o piki yu. Arki. Aksi en san na, suma na Nana Tata. Aksi en fu o piki. Aksi en pe a de. Luku efu o piki. Omdat sanede, den sani dati, wi leki yorka, leki konfo, no mus sabi. Bika un sabi wan sani. Te wan sama sabi fa a mus go teki wan bakru. Te wan sama sori en fa a mus go teki wan bakru, san a o go du? San a o go du? Fa a mus go teki wan yorka, san a o go du? Winsi o taigi taki no, mi no go du en, mi no go du, mi no go, yu kan taigi mi gewoon. Baka wantu mun, baka wantu yari dan yu o si en. San o du? A dido dido san mi wani taigi un, brada sisa. A grontapu disi abi furu furu makti, san sonten sonten wi e aksi unsrefi o fa. Wi e aksi unsrefi sanede sama e pina. Sanede son pikin, son libisama no man nyan, no man dringi, sanede? Yu no man kisi a antwoord fu en. Yu no man kisi en. Yu no man sabi sanede. Yu yere kondre gi omeni miliyun miliyun gi wan kondre, ma toch a kondre e pina. Toch libisma e pina ini a kondre. Dan yu e si dape, na libisama ati takru. Na libisama no wani taki tra libisama kontrole leki fa den de. Libisama tapu a grontapu disi. Moeilijk. A no tide a pasa, a no tide a e kon. Na omeni dusu dusu yari a sani disi de. Omeni dusu yari a sani disi de. Sonten wi e prakseri, yari a no pasa, a sani disi e bigin. No. A no no. Den ben de kaba. Den ben de. A wi e kon miti den. Wi e kon miti. Sonten wi e taki wi e libi switi, wi e libi switi. Un no sabi san na libi switi. Un no sabi. Wi e prakseri un sabi, ma un no sabi. Wi e prakseri den sma san ben de bifo ben abi switi libi. Nono. Baka slafu, bifo slafu. Brada sisa, un mus sabi wan sani. Wi abi fu teri den. Èn wi abi fu aksi pardon gi a Nana Tata, meki Nana Tata gi den pardon. Èn aksi pardon gi yusrefi, leki libisma, leki yorka. Bika sonten wi abi pardon fanowdu. Sonten wi abi fu teki na a frantwortu, a sani san wi du sonten. Un mus aksi pardon. Fu meki yusrefi krin. Fu tyari taki yu na a fowtu, dati disi pasa, dati pasa, a de na yu. Ma no go kibri. No go lon. No frede. No syen. Brada sisa, a dido dido tide, mi bo wani tyari a pisi disi kon gi unu. Abra den wan san ben de bifo, membre den. Membre den ala ten. Awinsi fa den ben de, membre den. Bika den alamala san ben de, den ben abi wan bun fasi nanga wan takru fasi. Efu yu luku den bun fasi, dan yu e lafu taki ai. Ma no teki frantwortu tapu yusrefi. No teki ati, no teki yu ati, dan yu blaka yu ati. Takru yu ati yusrefi. No doti yu anu. No kosi. No bari. Bika sonten sani e pasa, a so a mu pasa. Fu opo son presi, fu opo son pasi, fu opo son busi, opo son sula. Dati musu ben pasa. A dido dido, brada sisa, a disi mi wani gi unu tide tapu a sonde bakana disi, 28 november 2021. Disi ben de a program A Konfo na wi sani, brada nanga sisa. Mi e bari wan odi, mi e gi un grani nanga ala lespeki fasi. Kon mi leisi wantu nen. Mensen, mi e si, mi no sabi, ma mi no e si no wan reaksi tapu, fa den kari en, tapu Facebook. Mi no sabi san pasa, ma in elk geval, mi o leisi san mi e si tapu YouTube dape. August Favorus, odi, odi. Wat is in beeld tapu Facebook? Mi no sabi. Orlando dape na ini België. Henry Denan, odi, odi. Odi vanuit Amsterdam. Divine, odi, odi. De Lasita Spear, odi, odi. Meredith Swenneker, odi, odi. August, taigi mi, sma taigi mi. August, taigi mi pe geen beeld is, meki mi sabi. Ma mi o check later ini a neti yuru. Luku san na a probleem eigenlijk, want mi o go a strati dadelijk. Maar we gaan nog verder. Letitia Goreng, odi, odi, grani, lespeki nanga saka fasi. Glenda Bosney, odi, odi. Milan van der Veer, moeder dape na Swallow, vader Karen, Ricardo Bremi, wala dape. En John, odi, odi. Oh, beeld, oké, mooi. Diana Richard, odi, odi. Franco Slager, odi, odi, lespeki, lespeki. Bayo dape na ini Frankrijk. Odi, odi. Nesta, Nesta dape na ini Nederland, Amsterdam, odi, odi. JAE, odi, odi. Frans, ofa, ofa. Ala sani switi, moi, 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 moi. En we hebben Celine dape na Frank Guyana, odi, odi. Sheila Klaas, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi, brada, fa yu de? Carmelita Held, Celine Casal dape na Frankrijk, baga, odi, odi. No, Frans Guyana, odi, odi. Olivia Ivans, odi, odi. Grani, grani, Johnny, Johnny dape na Swallow, odi, odi, grani, grani, grani. Aida Molin, odi, odi. En dan hebben we Ivan Febus, odi, odi, brada, fa fu yu, ala sani switi. Sigrid Verbond, odi, odi, mi lespeki, brada. krakti, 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 krakti. En we hebben Melanin Nafengo, odi odi. Kathleen Charsetina, odi odi, grani nanga lespeki nanga sakafasi. Shirley Beauty, odi odi. Mar 77 Win, odi odi. Meike Veldwijk, odi odi. Grani, grani, grani. En dan hebben we Kathleen Charsetin weer, odi odi. Mensen op Facebook, mi no sabi san psa, maar ik ga kijken wat er gaande is met deze software. San na a probleem disi, ma mi denki taki a e go na mi tweede Facebook page. San mi denki mi o sroto dati èn mi o luku san mi kan du, brada sisa. Brada sisa, mi e bari wan odi tide tapu a sonde bakana disi. Mi e taki un grantangi di un teki a ten fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Odi odi, èn un abi wan bun sonde, wan bun neti, wan bun bakana pe un de. Mi e bari un dyaso vanuit New Jersey. Grani, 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 te na nana, te na tata. Èn mi e gi unu a lespeki èn a grani, mensen. Goeiedag, goedenavond, goeiemorgen. Odi, odi, odi.